Спутник ВИ вакцинаны ылбыт жоңа вирус иккен кирер түгенігер бұхы қарыстыр әттіктері үшкенігер ұтарлығықтыра. Онны құраты көміскүйр әттігін өркөмге үлчесіл жарқықтаған білетейлер. Дұрабыларың әйгі сақасыр информационны бері кей ағасан арча асаты артын көріғыт студия Алексей Семенов үләлебін. Манны кілгастық сүрін бері біт чағаттан. Анды дүн атағар тұрор бұт ковид-ғыры сақасыргер білетеметті бір сыла болла. Ече перенкенна Россия наука академиятын президенті сақасыргер өлжіттір. Медицинаға туғанылылар аргондай азоту сақасыргер оңырын болуқтыра. Нұрбаға жөгей оңылар әкетін жөгір бе бірден сылғыттар күрақтыра болан аста. Сақасыра наука салатығыр олу сәлбәқ өріттері интересі тардарды бүгін Россия наука академиятын президенті Александр Сергеев Ильдарханы онына апшесен әкітті көрсі үйтігер етінерді. Кені бәлетерінден күн бүгін Россия наука тігер саңа сағақтар, саңа сорқтар туралыларын тоғылу ата, олардың білдестері артиканы арыйы болар. Бұ өттігер Сақасыра сүнкен ұруллақ ден мәктеләті, ол күрді бүгінгі көрсі үйтертетінен артиканы өретіге сүнкен кылаты келдер бет, үшонайдар мемориал. Әліне досқаларын арыйы болла. Оның сәрге әдер үшен әйдер арыйларын күтті білігін әрейі болла. Салғы күнікі саңарғар құтығылу үліңі Федеральный университет Артикаға кейінін өлетен көрдірділер. Манна науқаны күтті үксі өлелер сүрінір білім үліхеттерін ұсылу бейларын күтті білісті. Тантабын сарсы науқа президентіна дойду науқа асайдетін торымныр форумығар күттінілыға, оны сәрге үйін тексиге тиян сақасырына науқа кейінін көрі істе. Эти вопросы у нас кучка туралар, то они так как бы блин балскан улари время тигер наука эре кемлюхен надо наука тюмктерин беге ул нехбутен надо и негнан эти не вартен пальца Михалыч бу нау арсия наука лар академиятен научной киндерин кетта научной школа ларин кетта жюрелен бу кулакан производственной тарителерге так каден Блан болды. Онтан Артикаға олырор ағаяқ санаңын ұрыттыр тылларын өстерін культураларын бартын бір сірге түмер анды жетаға порталы оңырын сағалатылар. Бұт ұғынан бүгін үкен көрекі науқай кетін үлеттерін мұнияғар аптар етінерді. Бір айығы олық әкелерге Артика әргім тәтігер сұтар 6 дойду ағыз университет, онына 4 Артика сәбетін бастайыны челеттері үлеліхәлдер. Артика мегапедия.com сайтқа ағаяқ санаңын құтығын ұрыттыр тылары өстері, ұрылары тойықтыра видеоға, аудиоға тегілен кейді. Былан бұытынан анал сайты көтінші үлбекі сылғы үлелі тектері. Культура өтен ер, оны болағына бұ тұлы жанағаятыр ағаян ер, оны болағы бей білігін цифра көрін запистан, көнікі учебіне пособия оңырғанға тұттан бұ тұлы сақыранелі күммаққа онына сайынырар тұлға тұрыр оқтын, сұлақ бұл. Тоқ бары барта келер. То видео да бар болар, аудио да бар болар, архивный материалдар бар болалар. Оның аты культура өре тойық. Тоқ бар максимально қылларды бартын информатикалдар яқтақ. Бүгін сақасыргер бұлырын батчаларға аң бастықы кейі коронавирусқа сұтылы бұта бәлетен біт күні. Бүгін тәніла бір дилен жон саңа кәлбет вируынан ғылжан инфекционы әделеніға кейрен барбыттыра. Үгіз балығылар үлелерін қайысқаларын ұларыттан жаңынан ғылжыбыт жоны әмтерге сүрін күштерін бірақ бұттыра. Барыта коронавирусы ұтар үләғі ағысаңа артығын жаттан тақса медицина үләті анамыда. Кылгаска мегер угыс улуска обсерватордары, койка местелері ариян сағалылылар, ивыл аппараттары, кислородной станциялары, онна компьютерна томографиялары сағасергер ағалан бар біттара. Бүгін брифинг кемегер суал штаб салайшын сол биатчы Ольга Балапкина, веруху бақсугы үлелі бет, сыратын урбы топ бар медицин үлеттергер барға мақталын теректі. Онтон Горнайга қамсық жаңа барыта 630 ағыз кейі сұтылынна, күн бүгін веруынан ұлдебіт жонақсана қанна да боларын күрдік білі намырата, сегілі кәлір материалды.
Күн бүгін улуска без ковидынан ылжыбыта бигергеммит кехибара биллер. Бирки улустағы кейін балыға инфекционная деленетігар, онтан атыттара джейлергер әмтеніне ағыллар, туруктара әтенге. Қамсы күрретін ұрханды қарбыт 11 олықтағы жоқ кораққа онна мәңі қаңылысқа анал санаторийдарға дробияларын чөлігер түйерелер. Егі лаборатория бұтығар ИФА, онна ИХА экспресс тестарын ғолалар. ИФА опция әттеті үнче әтті үсірбі тоғысын ғолынна, ИХА ағысы сәтті он төт. ПЦР анализ коракка ытабыт, ФБУС вирусологическое деленияға бейгеттен ағыс үсірбі төт анализ барда. Бейгіліс бүгір 535 компаниян кәлін тұрар вакцина, бастығы компанияны 535 кейі ұлла, 2 компанияны 379 кейі. Аны сайын ұтылықтақ манчару оңнеуларын тәрер қамығиятын ақсыны 16 күнін ағы бұғарытынан. Бары күттілақтар бұлгүтчі ковид ұтары бұғыны ұлалара ирденер. Горной луга команда та юз группа бар, он нахлаур бу чордан спортсмен на кеттахта, бу бу хлаур чордан спортсмен, блин бу роктора вакцинация на ваддалар и кистен ланнераллар. Горной луга тан чордан алта судья кеттара билете мите, ате бигагате ливите, олар блин эмия хлаур бу паспишачна бары эмия брастарга вутиан хлаур вакцинация на илдахта джан эмия улене илдахта потанна. Хамсык жаңа олох үле укулатыгар, кекке улар тылар киллерде. Аны күн улустагы кин балыгага компьютерна диагностика салата кеңейре, онна кыты аппараты турара күйтілер. Адлиана Тастырова, Михаил Мартовской, Михота, Горный Бердігастях. Сахасиргар аан бастыгытын уңоқ импланын операциятын оңырдылар. Манна анан жүгізкайга исток аудио сүрінел специалиға хирург онна атаролинголог бірас Юрий Некрасов кәлі. Истебет пациент кулгағығар анал импланнар ұғылылар бөетті кулгағығар сайддан үлелән барар. Белетен тақы әрдем анық операцияны дойды атын қораттыргар оңырдылары. Қаңылыс лұғын Красный Ручей негелегер жоғыз фельдшер пунарылынна, әбегі дұрубе қарыстабылын националный бірайық итінен тұттылар. Опция 3 млн 700-інші солкобайға саңа пуынды тұтан түміктәтілер, саңа медицина жетігер тұғы бар кеге дұрубетін көрігістерге аналақ абырылуванне ұлылынна. Оны сәрге итті тімні үрдіттен жегер сылағы от көметінен келдерділер, етені көмат араңа аналлах кейді тақсы анырға пандустар тұндылар. Саңа әбеге негеле қабайы ротатуға тұттылар, манна барыта 102-102 кейлорор, олар істергер түрден оғы бар. Әрді медицина пуына оғы хуянығар үлелі тұрбыда. Бейінхі манна бұл балығы бастан, аңбастан олық бұл герасметтір әрге жедергер бар әтті. Онтан бапшы ол анара деревіне бұғыр білім әрге жияға тұр бұтта. Онтан опсай жияға кәл бітті. Чекорочы бұл әттіс дебіп болар. Келебіт. Хаңы фельдшерске бұл келбіде наға чүгек, наға өрді біт. Саңа фаппыт расположенеті олық удобны. Деревіне біт хабар тұтығар тұрар. Тула түбіт күнжас саста жаннар көлелергер наға доступны, үшігей удобны. Ие қапыталын туғынан де тұттар әбетер олару жиелерін үрімеуінер болақтарына анымантаныла туғы өле бар бұтын пенсионы пондаға өтчет табат болуқтара. Бұй енене ие қапыталынан тұту үйтар де кәргеттар де олығын түхер біттерін, көндөйін тұру бұттарын бартын ақталан өтчет түретлер. Маныға күлін тұтар ұңатты күннағы правительства жағылынан әте күрдігір дәбіл олықтан ұсуға. Олыңығыр Росреестрттан чақчы бұ участыққа де от бар баз билетуынан тұғы сұрғы әрі елден тұттары қасып болу. Санатабын білірің аттан ұла жекергенге бастығы оғы күн серін көрдіғына тұта 2013-ші солкобай түхер, салғы 2-10 тон кәлер оғы түрі әтіғына 639-ші ғызарстыва өйі білің орыр. Медицинаға тұғынылылар аргонной азоты сақа сәргер оңыра болуқтара білеген сақа агроплем тәрілті анал станциядығыр 4 көрін азоты тағаралар. Убағағы ғаз камарын үргіна оны тағанан салғыны онына ғағы ұбатан баллонларға құталар. Маны тұға хайсатығыр әрі бол баққа ара салаға тұпталар. Азотын станцияға бүгін Екатерина Мосова сарытта. Балғолы таңнары сүйекілдерін күтті ұбағас азот ұғы күрді күлігірі тоқтон күлгеннері ұлықтанар. Маңы сақа сәрігер сақа агроплем тәрілді станция тігерері оңыраулар. Республикаға азотнай станцияны тоғыру сылдарға Олег Петрович Марков сүйден көтен тұттар бұдан. Сәтті сыллағыты оны саңардан сқаз студиян ұлақан оборудованияны тұруаран 4 көрің азоту тағаралар. 310 тонна жеткей азот. Бұламын тұлымып бұд, оны тағанан
Тогда сюз баллон технической кислорода, сюз вон баллон газообразный азотом обопот. Былга глаха улана сюзу бетонна жидкий азот берлентура. Ити иттека судургу технической өтті ие истек. Бастан компрессорнан салгыны оботтыролор. Элекугунур техника часка 200 агон куб салгыны эгриен уторухоско бар сказ 100 оборудованияға ытар. Бу улахан оборудование станция тебер сурага диякосеп. Тоғын етер салгын баттағанын уэскетен азоту вана кислороду арарар. Холобур часка 5-7 литре убағас азоту тахарар. Онтон цукаға ылаққа 1 тонна болар. Онуха 1 куб салгынтан 1 литре убағас азот, 0 салай ағыз куб салгынтан 1 литре техническай кислород тақсар. Оны тутатчылар ылан таз жи атақтарын түгеғын қам тоңроллар. Комнали қайысываға үксін сварка үлетігер тутталлар. Онтан газ камарлыр азотынан көтерал көлігетін амортизаторын үрдердіктеріне самолет сымнағыстық түйер. Игорь Власов, Якутия компания, бир тута олегеті. Кімнейдерге азоты суық бұғатын сатамаппыд дейір. Азот почему применяется у нас? Он инертный газ. Там отсутствует воздух. То есть они дают 99% чистоты. Ну и давление соответствующее для того, чтобы оперативно закачать. Олох атын дегетігер азоту хото туханаллар. Станцияға бұсылтан аргоновай гағы тахарықтыра. Білігін оны Хабаровскайттан онына Амурттан ұлларабыт. Рыночный стоимахаттон ортотынан сортынар аранда хаттан артығын чатты, он бейран артығын чатты кәлі байсығында. Онта бейгі манна бәвітер хақы хәрер оңран тахардық бұдына бұ рыночный стоимастан. Былан итинэнэрэ муғырдаммат анау көңілі ситистяқтарынэм аны медицинаға туттулар кислороду. Эмие бу станцияға оңырон тахарықтарам. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чакускай. Национальный брейк чертина намлугар тутулета арас хайсканна нитиллар хатынгары лохтоқтыры клуба соғылар бұттары 16 сыла. Кейнлер үйрілергер культура национальный брейк тосқолына нелекка бүкенгеттен клуб тутута сағаламыда. Истыка хачақтамыда пелтінстен тарилте үлеттері кейнлері тоқтавақкері үлелән әбек 2 сетәхет ағысыда. Түніктер тұрдылар сылаға тутар бүрігінден саптылар. Туту брейгін строй технология тәрілте оңырбыта, нонтон айтал дизайн студия клуб истас көстетін чөжейді. Манна үстерілті кирияға чоран нұрот айымнетін кейіне библиотека онна қатыңчан зука студия. Бұл негелекі ғыздарсыны политическая деятел Илья Винокуров сүйсірбе бесылынан білдерілі біті ұлу кейі үбілейді асылын көрсі сыл бітіті саңа клуб үліға кирия. Сүйс ағуған местелер клуб болар. Танцевальный зал, фольклор ытыр специальный итинне костоқ болабыт, улахан файылақ, оны үлелер костордоқ, барта бұлғыстыр ойыннай, имбалиттерген анеме костор бар болалар. Онын анығылы тұтулақ, үшуі проектақ клубка келері әдебіт. Дюкускайдағы көтері етер фабрика үсінемердағы чоппускан тарсығар үрімен саңарды үлетін үттілар, манны Италия оңғылды бұт анығы оборудованиені ағалан тұрудылар. Сығық деген әтчүлелеан бардағына тыға тақсар курусы да сымыддағы саны әлбертіншілі. Саңардылы бұт сығы Иван Яковлевтиен білісті. Тынчы 1906 сыллаққа тұтулы бұт сыққа, 2-2 сыллаққа амбастан өрімен саңарды үлетіні бұттыра. Онны Петегорскайттан ағал бұт оборудованияларын тұрыр бұттыра. Ол оборудование үз ярустағы бұт боллағына білеген Италияға оңғылы бұт саңа оборудованияны тұрырдылар. Бұ оборудование түйет ярустан тұрар, онын манна опсая ағуғантан тақсаты хинча чоппусканалар доқтыра. Қас бұны іспеттерейін, қас күнтін тұлына комбикурмын хевіттерейін, оны бұл кергер қас парын бардың көдірі. Оттон бұтығыншанан чопусканы слесар Дмитрий Татаринов көрі істе, кені саңа таңылы бұт оборудованияны қайғыр әрі. Анығы тәрілгейен көрден сөптеқ сыпыраны тұру рұққар әкерек. Аппарат көтері ғаты, ұлаты, бәл сағын күттар асты. Онан үләхеттер түбіктері білді шапчабет. Әтергерлі техниканы күтті доғыр достоққа үлі тахарылақ болсын. Саңа тұн тұқтан күбататтан кәбіт чапускалары, сыңыттан тақабыт чапускалары үйсі манатты бұт сыққа. Антон алған нара тұққа барылар, ұлақан сыққа. Тұн үлі үйт чапчи, манна барта білі тұқ автоматизированнай. Неке өтті білі әрге бұрудың
Блин, от итальянской оргубру. Таңатақсы бұт жапускалары тұта бұ клеткаларғы қоқтыра, салғы түйеті дәргар атын сыққа көрі өқтіра. Көтірдер саңа ойалары компьютерінен салалылар болан, курсалар түргенлік ұлатан, алты сыдарттан сымыттан бараллар. Көркі жапускаманы төбәті дейбе болады. Бұл кенер абырудуване, маладняк абырудуванета, жапчута ден бұл ағалықтара бұл манан тарханын бұл манны бастықы ярыс көтігер. Бұнна ұлыр тоқтыра бұл манна, бұл түхенен ұлатын елдер дөтчінен үйеті харан ебеді. Жокускайдағы көтірі итер фабрика 2019 сылта материалыны техническай базаны тәтімнәқтік тұпсырыр. Аспыт 2 сылға 2 сығыр өмінен саңардан берділер. Оның түргенлік ситер саланан жыргырар тірілті сатору кемінен өссі бір саңа барудаваны көжүйін біле. 2 промышлены сыққа оборудованын олар сыққ тақпыт, онына білген өсі бір әме бұл молотканы олардар сыққ әме очыраққа тұрар. Оның еті барыты үліға кейірдіғаны бігі үрбет өт сылға, опсая сылға сүйіс мөлін сымыды оңырор қықтана бұд. Оның ол возможностқа тағыс тақпытына республика бәйтін ғымытынан 6-15 бірген қатшы еқтақ. Бұл сыққа сетен қотон тақсыбыт курсалары салғы республикатын көтірі итер фабрикаларға тарғаты ұқтарам. Оның бүгін лаға кейірбеті стратегическай солталаға бие кенекетін республикалық тақтарын сібейей продукцияның қатшыға түхі болу. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саға телевидениетті, Жокускай. Экология айылға ресурсаларын туғаны, оны ұйырға айыстываты министері Сахамин Афанасиев ұсалдан ұлығығар үлелер. Күн басыған арғар бұлтағын соқынылар кейлібет олар елар тұстарынан жүрлістелер. Күн бүгін ұлысқа бұлтағыны тәрер түйет қаға айысты бар, оны сәрге ұраты қарысына нәрседдерге, оны опсай бұлтағын олықтонар сәрігер отығар бұл зоналыра балылар. Оның кәпсәті балатша кең болла, түмікі министер бұл қаға айысты балыра сөпті өкілінің үйталарын қайға ата, оны мүккерді бапростарға чөпчі әтейлері көтіғолырын бәлетеді. Күн екі саңарығар министерістіве сасқы қалан ұтын әтенге харыға оны ойыр бағардарын ұтары үсәретір үлелерге көхі сол жармуняға ұталына. Манан әхелек бағалықтара министерісті барысала алан салаячылар күттен ұлылар. Екес көңе министер ұбаға сонатқы таңық тобықтыры қарайыға ұлыс көгітілілер үлені күтті білсияға әнекі бұланлар тұрымды. Усалдан улугар халану таме хорок сол ирганга ачче кутталу ескатаче ити сотто онна алдан юниоритар нелектер онна терехен улебитен правительство камиятан ататтан бүгүн муньягиттуут онна терехен бапростар бутан жүлестивит хел бут хорок буттен халану та кутталу ескапекке жон хергене тарибакка онна экономика объекттергер техайсватан объекттергер сотул Орбакка агендады. Оны хоруп турбута, хоругу илдархан туруран турар, эксаллах бігі майгы қамыятыр. Сақы кейті серге түспет селегенен, оққы түспет оңғығытынан сылғылығын өрі-жөрі бұғасетімне. Маны қабы күнлерген нүрбалығын нүрбачаныңғар жүгі ойнылар екетін көхірбе бірден сылғығыттар көріқтірі болан аста. Сегілі нүрбата коллегалар бұт материалларғар. Нюрбачаны бекәрі туанатығар үхіс төгілін номну үгәскі құбылый бұтылу ұстағы жөхегойын юлары 2-тіхінші сүйірбе бір сылғығыттар көріқтар ғытылына. Барта қол бұған үстіне әдектен түйет қаманда көн көрістілер. Ол күрдік Нюрбачаныттан 2 қаманда бордон ғынна чаппандан әдектер еттен күттіңі ұлылар. Күріқті Любой күріқтәәтші үйменна әлбәқ күріқті хилақ болуғана күттір болуғана. Сыспайсиялі ағықытта ұқса шетімді ақсылғы ғыттар аты ұңырдан сүйірдерге сығырға көліген сығдамны қайындырға, қомуыр қапсағайға онтонда атын көріңдерге сұты кершелері көрәйтшілерге білікті әтілер. Манатағынан аты аяғырға, керен ардыдар атынан тоңғы қарынан 6-3 метраға сүйірдіге белділен көйегін көріқтәстілер. Нехилектерге бардығар қаманды тұрырын келелдері болылар, онында нехилек құрақта етгер зачет көкелдерін құрақта еңіралдары болылар. Олыс жүгетері әң болады. Оныңтың бұның башаңы қоққос әдданың бәкті үлілі әбітім үнгі бұдам. Наға үліхет үрде құрақта әмедесті әлжіндар үтеу маңын жын ұлық сүйбі тәрі. Оның бұл
Сылгыхыт көрәға үш сыл ұстатан юрбачаңы ұтылы бұды бүт боллағына кәдір сылтан атын нәхелектер гәтерген ғыдар болуқтыра. Ол күрдің әхейіл көрәк октябрскен нәхелекке болыра мәктерінне. Бастан білі бәй бүт нәхелек бүтігер, оны чүгі білі ғылғылақ нәхелектерін ұртабып бұт. Онтон ікі сыл бұдыттан районнай уравиннағы ұруққа демет, тыл көтегіммет, бұ ікі ғылпадырят районнай ұрды бұт. Он там был, были хлглах, что ну, дюхего ягларун были эрту тахаджерне хелектере юреннер, он нет бетиннер, демид бу октябрьске не хелека тут тардут. Тогда кирсию тумигунан к юрего юрбачан магна гину мерде камада тигатигисте, кинлерге сюс юрбетинча соковый суммалах сертификат тут тарланда. Жавонда мантан лакта, чалар эхилге октябрьске не хелеку ягар кит тарга. Ох курдукунгас тохтра. Роман Савинов, Лена Петрова, Семен Васильев, Эдуард Васильев, сахатрибинята юрба. Кен Россиялі ақтығылырар арасы мұқтар Сибир күйе барығы бірегі олыққа келдері далағынақ үлеті. Қамцық кемегер қайттарын олыру мұнты үйті. Бұ маңнық олық бары егетін қабар қартыналары құдығынық Мира Аргунова бүгін кен көріге тағырды. Талағынақ күз бұ тоқсыз бұстапката болары барыта биоғын үлі келбіт жан болғамтадын тартта. Олы егер моделер Августина Филиппова обрастырғар олығыр бұт Нюргүн Батыр ұрғойығар кейі қараға қатанар. Мандагынан құдығынық жан мәсенің қолыстаға түйәр біт бұстапка аны мұсыстар оңағыз көнігердері құдығыныктар дейлергер тән көрі қасып. Құлын тұтыр бәхетті шығалатығар ұлақан үтчет фестивалі тұрыр болары тұрар Раманнайғы мұсыстар ден. Оны бұ мұсыстар фестивал бұд ихінен бұл үддәші бұстапқа бүгін ағалла тұрыр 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 үшін верем. Оны тұмін бүгін Мирана ғаддалибін. Оныттан жаны әргені үтчеттері осы өбінің ғырымәті келіңіт бұғыды қайда құды таланақ Республикадағы сұлыстар үрі күріған сүймердер түйімеғар 15 күттачы кейден анал үйріға ағасылдар. Кенілері эстрада Гүздарсына театрын 5 белдер көстер арттығы үрі мастерстватығар ұйыр. Қаз белді салайатшыға үстері ғыт сұғырылына сүрін болғамтаны сөпкелір сатабылы сайынларға ұралар. Юрий Платонов атынан эстрада Гүздарсына театрғар білімні негемегер Татьяна Филиппова сұрытта. Сұлыстар үрі күріға сақасырын керек оластағы әдері чатын түмет артта. Орта қаламас батай бөлігіттен түріттәғ Альберт Тіркеков, оғы сағыттан ұлыр тойыр. Артыс болар ұрасын аты бағайын музыкальный училищеға икіз курысқа үйеріне сылжар. Бәйетті сүрбетчі ұрылағы. Күріқтегеге күттар шескетік себедеттен олыс үйерер. Когда пытаюсь ренатап тебе, нерану хвилибе, но когда пытаюсь музыкант, потом помогаю. Мы по проектам была на аудитории на барован. Рыдкие, рыаяркие, мин бьем мне рыаяр была, мне на эльбагаштяшин я хм барован, крачерин я хм барован. Бедун проекта республике арас мунугуттан тогун икки ктачи. Инстаграм сигаретгар рыдин тойгун устаны пта. Кинлертен 15 бастын сүмерденне. Финал ангаргар кирбит жордагжану эстрада театрын 5 чалхай артыга коластарын өстөчөчүер. Қаянды күттачылар салайыр артыстарын үретін толырықты ақтар. Ол ехін артыстар кешелі ақты көрінстен өрінәшілерін талбыттар. Бұл саммиттер үйдөбіл біттен бұл үреті олары тарға. Атын қайызға ұлытан көрірге, біле нұчыл әттаққа зоны комфорт тағары хаты бұд төхек ұлларды. Қайдақ кенер қасын кел біттері, онтын олық тосту атын ұрықтақ біттен бір ғыл сөлбіт сорпы сүрін. Үреті үлгетігер 10 ағыстарыттан 35-тергер дері састағы әдер үтчат мұхынна. Кенелері жүлдер қамығыя олар язылжан сыналыға. Отборочный тур, где сюмердехенге тузбой жюри горбите, и киске наставник бахара финалге ким тақырын, финалге отын олық атын қамығыя көрюар. Эстрадаға саңа ат суыз болан сандарарын республика бүттіуіне саха телевидениетін көх экранығар көрюға. Күн айы бияқа бұ оғылар қайдық талалан келбіттірі. Наставниктары өретір бұ эстрадыры ғыттыра кенлері қайдық талалары, қайдық бәлемінелері, күннеғы жаны күтті көрсі
биге биребитер кихаксын көстөгө. Санатар боллаха сулустар ыры күрөгө муз устарден ычат бестибелин итнен ытыллар. Бастыкы бөдөн проектка Россия биллер көстөр жаны келен кыттан терехин өссе керге яга. Оттон эдер толорачылар бу бестибелтен кадаттанан айыр артыктара сагылыга. Күрөк кыйлага кулун тутар хүрбеттес күнүгөр триумф орагайга муз устары бестибел кемигер биллега. Биге канал бытыгар кулун тутар хүрбе 2 күнүттен күрөс тугунан күннүгү көрөрүн. Татьяна Филиппова, Андрей Рукавишников, Сахалил Виденете, Джакускай. Бүгінгі соның мүтетін нек жаген чәбдік сұлбден, күрсі қадері.